Nan um cio maw? Dawtmi u le nau hna, lengcung tlang in lunglawm le hmaipan te kan i don hna. Lo nan kalnak siseh, inn dung nan kalnak siseh, khua nan tlawmnak siseh, him bawm te in nan ṭin maw? Nan tho ṭha maw? Lengcung tlang in hmaipam te lunglawm te kan don ṭhan hna ti kha vun chim ta ka duh. A hmasa bik ah kan YouTube channel hi subscribe a tuah lomi nih subscribe nan kan tuah piak nak lai. Zangfa kan nawl ta hmasa na. Kha a si ahcun atu hi Pathian dawtnak thawng in July ni 29 kan phan cang. Thla lei kan phan cang. Cucaah a thaizing cu thla thi cang lai. Pathian nih damnak kan pek. Thlakhat chung kan tlonlennak kan kan kalnak cio ah kan zohkhenh i Pathian sinah lawmbia kan chim hna lai. Ti kha liangcung tlang nih hi ah hin forfialnak kan duh hna. Kha a pakhatnak ah atu cu Kawlram buainak kong deuh kha a si caah Kawlram buainak kong kha kan vun chim ko lai. Kan thawng pang lei kha kan vun lul cawh ko lai. Zeidah cang kan ti si ahcun ni 28 ta kha ka vun chim ta lai thawngpang an vun thammi ah khan. Nizan nizan tini ah khan nizan tini ah khan Mindat le Matupi ka i karlak ah khan khur a tlong chochomi kha Kawl ralkap nih khan zeidah an cang an tuah ti si ahcun an bawh hna i an tlaih hna. An tlaih hna tiah khan an phone, an phaisa an chuh dih hna. Mah kha meithal an kah hnawh hna, an tlaih an tlerhkhawnh hna, an hringhro hna ti kha nizan tini ah khan thawng hun chuak. Kan thawng chim manh lo mi a tan ṭin te kha ka vun chim ta lai. Cun a pahnihnak ah mah tikhin Mindat le Mindat le Kawlram ah hi bantuk an cang tiah khan nizan ah khan zeidah cang ti cu Matupi kar le Mindat kar ah khan Mindat CDF le Kawl ralkap ka fak ngai in an thi i mah ah khan minung pariat kha Mindat CDF lei kha nunnak liam e ti kha nizan July ni 28 ah khan Matupi CDF nih khan thawngthanhnak an van tuah. Ngaihchia ngai si hi bantuk ram le miphun i kahdoh ah nang ahhin CDF lei ram le miphun caah nunnak liammi hi ngaihchia ngai si ti kha vun chim ta sa ka duh. Cun thawngpang hi a cawh in ka cawh ko lai. Zeiruang dah ka hmuh chom ka hmuh chom i ka ka lakmi si caah khan. Cun mah ka ka tu hi Kawl ralkap hi bantuk in doh cuahmah a si lio ah Kawlram cu COVID-19 nih sesaset tein kan not. Cu lak ah zeidah cang rih kan ti si ahcun thong a tlami zong an tang mai ka ra chin cang bantuk khan thong tlami tu an thlah thluahmah hna. An thlami hna ah February thla February thla unnak nikhat in unnak a lak hnu in a tlaimi hna cu thlah timi kha um lo. Nizan thla ni 27 ah khan zeidah cang rih kan ti si ahcun Pating khua ah khan thong a tlami 190 cu Kawl ralkap nih khan an thlah hna ti kha thong an theih. Mah an thlah hna mi hna hi Pating khua i an tlaihmi hna 190 hi an thlahmi hna hi zeidah cang kan ti si cu nupa sualnak a tuahmi, si a zuarmi, thing a fiarmi, lai a nawnmi, mi a tlai zei kan ti lai, meithal a zualmi, sualnak a tuahmi ram caah ram ca si loin ram chungah sualnak a puicei tak in a tuahmi kha zei kan ti lai, a vun thlah hna ti kha thawng an theih. Cucaah cun utnak a lakmi i sandah piah i duh lonak langhtermi kha mah kaa lio i tlaihmi kha cu ahohmanh an thlah hna lo ee ti kha thawng kan theih. Cun he cu pehtlai in atu hi hi bantuk Kawl ralkap nih hin a ningcang lo bak i thil a tuah tikah hin ngaihchia ngai simi cu atu Kawlram cu COVID-19 nih a kan nonnok. He le chet i a kan ṭhuat. Mah ti a ka zeidah cang kan ti si ahcun. uico pa nih hin nizan ah MI nizan ah thawngthanhnak a van tuahmi ahcun zeidah thawngthanhnak a van tuah ti ahcun Kawl ralkap nih hin Kawl ralkap i CDM a tuah duh lomi mu CDM a tuah duh lomi Kawl ralkap i ngandamnak zum i a ṭuanmi nih thawngthanhnak a van tuahmi cu Kawlram pumhuat in atu hi COVID-19 in a zawmi hi a zawmi hi ting hnih le thong 84 le 490 an si cang ee ti kha Kawl ralkap lei i ngandamnak zum in rian a ṭuanmi nih kha thawngthan an tuah. Cu chung i a thi cang a thimi hi COVID-19 a thimi hi minung 8,000 le 800 le minung 88,210 hi COVID-19 Kawlram chung an thi cang ee ti kha thawngthanhnak a vun tuah. Mah man Kawl ralkap nih a pheh thurmi an tam lai. A ting cu kan phan cang lai ti kha ruah khawh a si. Ting kha reng lu cu kan phan cang lai ti kha ruah dawm a si. A li hrawhrawl i a tuah lai a thu hnawmmi an tam lai ti kha vun chim ta ka duh. Zeiruang ah ti si ahcun mah he cu zeiruang ah dah ka vun chim ti ti duh ti si ahcun atu hi oxygen zong a pe duh hna lo. A chu bak a chu hna. Kawl ralkap hi unnak hi lak khawh ning ti aa tim i hriamnam in ka thah lai lo COVID in thi dih hna seh ti kha a kan bawh ruangah zeidah a tuah ti si ahcun khamnak sii oxygen a kan chuh lio ah peknak lei ah zeidah a tuah ti cu thinak i ruavuinak meikhanghnak kha a vun ser. A vun sermi MRTV ah khan July ni 27 ah khan Kawlram chung i a ummi nih cun an thei ko lai. Thawngthanhnak vun tuah kha. Mah vun tuahmi ah cun ni khat ah rua zat thong thum mei in kang khawh dingmi khangh khawh dingmi pahra bak hi Rankung khua chungah thlan hmun popo kan ser cang ti an ti. Cucaah atu cu ruavuinak ah meikhanghnak lungrethei ding um ti lo. Ni khat ah rua thong thum khang mei in khangh khawh dingmi ah khan pahra bak kha kan vun ser cang ee ti kha Kawl ralkap nih MRTV ah thawngthan ah tuah. Khamnak sii kan i serpiak hna ee, oxygen kan i pe hna ti na lei ah hi bantuk a rak tuahmi cu ngeichia ngai si ti kha vun chim ka duh. Mah ka ka CDM a tuahmi siibawi nih khan biatak tein an mawhchiat hna. Ra hmun dang ka dang ram dang cu khamnak si kakue se zong oxygen zong ah hi bantuk pekchannak ding ah a chu i kan chu i rua tu khamnak ding caah a kan serpiakmi cu Kawlram hi COVID in thi dih hna seh ti pe kan duh ko hi ti kha CDM a tuahmi dawt ṭhan nih khan thawngthanhnak an tuah ti kha vun chim ka duh. Cun a panga na zeidah cang kan ti se cun July ni ni 28 ah khan Makwe ram ah mu kan ko kan ko le Thiling lam ah khan zeidah kan zeidah cang an ti cu PDF le PDF le PDF ti kha lam ah khan bomb an chiah. Bomb an chiah i Kawl ralkap nih khan mah kha an mah zei kan te Philin lam in kan ko le an rak kal ah khan motor nih a pa suai i mah bomb kha a puak i motor zong a rawk. Kawl ralkap zong kha minung 20 an thi e ti kha thawngthanhnak an tuah i thawng kan theih. Cun he cun pehtlai in atu hi vanṭhat ngai si China a tang ka timi hi tuhin hnangam ngaingai lunglawp awk ngaingai simi cu Munram ah Munram ah khan Kawl ralkap nih gas pipeline a ngeimi kha zei ti lai Thailand acozah nih khan Kawl ralkap nih Kawlram i gas kha Kawl ralkap nih a tlaihmi si caah Thailand ah kha a va kalter i a va luanter i Thailand acozah nih a hmanmi kan ti lai. A ṭawlmi kha nizan ah khan Munram kulh i ummi PDF nih khan July ni 27 zan bak ah khan mah pipeline khan khuai dih an chah dih. Cucaah cun mah hnu i Kawl ralkap a si pawl cu zakhat zakhat ah a ṭum chuk lai ee ti kha theih khawh si. Cucaah atu zong hi Kawl ralkap le council le a ṭangmi paohpaoh cu i zo te ko u. Cun zei kan ti lai Hakha peng i Surkhua zong ah pastor le RC father an ti maw mah kha an tlaihmi hna zong kha Hakha CDF nih khan Kawl ralkap le an ṭang. Cucaah kan tlaih hna ti kha thawngthanhnak an van tuah. Hi bantuk pastor i Pathian rian a ṭuanmi nih Kawl ralkap le a ṭangmi minung cu zei bantuk minung dah an si? An nunnak in an thi ṭha deuh. Kawlram pumhuat i hen a chet ti in Kawl ralkap doh a si. CDF zong nih doh a si. PDF zong doh a si. Cun zei kan ti lai? CNA zong nih doh a si. Tlangcung hriamtlai phu vialte zong nih do dih a si. Hi bantuk do dih ah khan atu i surkhua i thil a cangmi hi kan Chinram a ngaihchia ngai si ti kha vun chim ta ka duh. Cun atu hi cu zoh u law nizan ralbawi Solomon nih zumburuahnak ah mi a chim a chim ko kha nan thei ko lai kha. Tar kum 50 kum 60 a simi nih training kai an rat lai ka mitthli luang e. Nu le ngakchia zei thei lomi an fale an puak i ramlak ah ralzam in an ra lio ahcun kan Chin ram ah hin ka zoh hna tikah ka mitthli luang e ka ngaihchia tuk a cel hring ka cel lo a ti a ti cu. Kawl ralkap nih hi bantuk um tuk than thiam lo bak i a rak kan chiah lio ah ralkap khawmsi lei ṭang in rian kan ṭuan ko mi cu a pui taktak a si. Cucaah cu u le nau hna rak ṭang ti hlah u ti kha vun chim ka duh i cun atu hi cun khua a pau lai i na tak tein ramchung ral a tho cang lai. Tim cia tein nan um nakhnga hi ka YouTube ah hin forhfialnak kan nei hna. Cucaah tim cia tein um cang ko u. U le nau hna thla fakpi ra cam u ti kha vun chim ka duh i atu zong hi zeidah cang rih kan ti si cun Thantlang zong hi zawnak cheh a si Hakha zong zawnak cheh thluahmah a si ko hmuh thluahmah a si hmuh thluahmah a si i cucaah cun COVID ka nei lo eh ka cumpi ko a timi tlangval nungak tlangval nih zei khom si ah hi bantuk ah hin COVID i test lo in um hlah usih. Nava test tikah nava test lo si ahcun nangmah cungah cun na thisa thong le na kham kho ko nain nangmah cung in tarnu tarpa na chawnh hna tikah an ce an thi an tuar. Cucaah tlawmpal te kama lo na ti bak ahcun COVID test na ka va test cu na, na nu na pa na u na na a tar cangmi ca kha ruat piak ti kha lengcung tlang forhfialnak an duh hna. Cucaah u le nau hna YouTube in a zomi vialte nih hin subscribe rak kan tuah piak u, follow rak kan tuah piak u. A tuai khawh chung ka chimmi a si. A ruang cu YouTube hin cheukhat cun a saupi ngai duhmi nan um lo caah hi bantuk kan chimmi tete ah hin zei kan ti lai. Minung cu a saupi bia a ngai duhmi kan um, a tuaite bia a ngai duhmi kan um. Cucaah a tuaite i bia a ngai duhmi hrang caah hi bantuk YouTube ka tuahmi si. Ka YouTube hi awlzam tein hmuh khawhnak ding caah ka subscribe kan bawm hram u ti kha mah tiang hi voi hnih voi thum tiang kan nawl ṭhan hna. Cun tu August thla ni sarih ah hi NUG kan le kan dir kan thokhan timi lanternak kha vawleicung pumpuluk Kawlram ummi nih duhlonak langter chuah an timh. US zong hi a si lai August thla ni sarih a si te lai ti kha vun chim ka duh. Kha a si ahcun mah kan YouTube hi hitihin kan nawl lai i nan Facebook zong ka share kan tuah piak u. Kha YouTube a zohmi vialte Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Hmailei ah thai tuzan zan lei ah kan i tong ṭhan te hna lai ti kha vun chim ka duh. Kha chun ṭha mang ṭha ne ko u.